Azul, ansuf yis-wen, wansuf yis-kent ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt isallen ineggura, neɣ Micro Ouvert. S lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ i tikkelt nniḍen, ass-agi n wass lḥedd, ass amenzu n cutamber 2024, bac ad wen-id-xedmeɣ yiwet n tḥawact isallen i d-newwi sya u sya, yeɛnan tarbaɛt n la JSK, ad d-nawi surtout les déclarations i d-xedmen Ben Chixa, asleɣmay n la JSK, akked Meddan, anemhal amatu, zgelli nniɣ d aselway, surfet-iyi, d anemhal amatu n terbaɛt n la JSK, directeur général. Ad nawi diɣenni ɣef wawal i d-yeffɣen deg yiwen ulɣu n la FAF, mbeɛd anejmuɛ i d-yellan ass n 29 ɣuct-agi iɛeddan, aṭas n leḥwayeǧ yeɛnan imahat la JSK, ladɣa les recrutements des joueurs étrangers. Ad d-nawi diɣenni ɣef terbaɛt n Buqbu yettkemmilen aheggi-ines dihina di Tunes, i temdint n Tabarka, anda texdem snat temliliyin, tetteddu ar tis tlata. Timliliyin amicales, bien sûr, ad d-nawi fell-asent, ad d-nawi d acu i tḥedder akked dihina, d acu i d-thegga terbaɛt n Buqbu. Donc, akkagi d waki d l'ordre du jour n wass-akini, ma tebɣam ad d-teqqimem yid-neɣ, u diɣenni d tagnit anda tzemrem ad d-tessiwlem s ttawil n Viber, 07 72 13 88 88, ad d-tinim awal-nwen ɣef wayen yeɛnan tarbaɛt n la JSK. D acu i tettwalim à travers ayen d-itteffɣen i les médias, gar-asen ayen d-nettawi nekni, diɣenni les résultats-ines, la préparation-ines, texdem tlata les stages, aneggaru d win n tmurt n Ṭṭurk, yebdan ass n 16 ɣuct. Donc, ass-agi, normalement, ara yessali leqdic uheggi n terbaɛt n la JSK di tmurt n Ṭṭurk. Donc, tzemrem ad tessiwlem, ad d-tawim awal s ttawil n Viber ar 07 72 13 88 88. Akka ad tettwalim-t-id i ukessar-akini. Voilà, tzemrem ad tessiwlem ar dakini. Tebɣam en vidéo, tebɣam di téléphone, meɛna kan qqimet dans le cadre sportif, ur tteffɣet ara wayen ifi ur nebni ara. U diɣenni, ma tebɣam ad d-tawim les critiques, ad ilint des critiques objectives, mreḥba yes-sent, ad sent-nsemḥes, surtout les critiques objectives ara yesselḥun, ara yessiẓen ar zdat leqdic, ama d leqdic-nneɣ, ama d leqdic n wiyaḍ, ladɣa ayen yeɛnan tarbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, ma twalam d acu ixuṣṣen, d acu ilaqen ad t-xedmen imḍebbren n la JSK, imahat ad wen-id-slen, ma slan-d i l'émission-agi-nneɣ, ara yuɣalen mbeɛd c'est une vidéo, tura c'est un direct, meɛna imi ara tfak, ad tuɣal c'est une vidéo, ad tt-id-walin wiyiḍ tout au long de wussan i d-iteddun. Donc, ula d kunwi ma tewwim-d kra, ad yeqqim di la vidéo-yakini. Donc, voilà, d acu i s ara d-nebdu? Ad d-nebdu, bien sûr, ɣef wagi i d-yellan, tarbaɛt n la JSK i d-yellan dihina di tama n la Turquie. D aheggi iḍulen, deg wass n 16 ɣuct, ami d ass-akini, normalement ass-akini ara ssalin, akken ad t-id-nnan. Donc, ɛla ḥsab ayen d-yenna usleɣmay n la JSK, Mass Ɛebdelḥaq Ben Chixa, akked diɣenni anemhal amatu, directeur général n la JSK, Ḥakim Meddan, nnan-d iɛǧeb-asen le niveau i ɣur tessaweḍ la JSK s uheggi-yakini. Llan tlata les stages, yiwen stage dagi Tizi Uzzu, wayeḍ di Ɛin Benyan di Lezzayer Tamaneɣt, wayeḍ wis tlata yella dihina di Ṭṭurk, i temdint mi qqaren Kartep, Kartep Muɣliṭara. Donc, la JSK turar rebɛa temliliyin dihina di Kartep, di Ṭṭurk, mačči akk di Kartep i ten-turar. Donc, terbeḥ snat temliliyin, yiwet sin yiswiyen ɣer yiwen, tis snat terbeḥ-itt tlata yiswiyen ar yiwen, texdem deux matchs nuls, yiwen yiswi ɣer wayeḍ, i snat temliliyin. Donc, voilà, globalement, d wakin i d ayen yeɛnan le résultat. Neẓra kan belli, ɛla ḥsab awal i d-yewwi Ɛebdelḥaq Ben Cixa, yenna-d tarbaɛt n la JSK texdem yiwen leqdic d ameqqran dihina di, amek i s-qqaren, di tmurt n Ṭṭurk, yenna-d ma drus 59 les séances d'entraînement i texdem, en plus les matchs akini akked les matchs d'application i texdem. Vraiment, ad nɛiwed deg wawal i d-yewwi di compétition, yenna-d tamezwarut, tarbaɛt n la JSK tettqellib akken ad turar, mi ara d-tuɣal ar dakini ar Lezzayer, ad turar d ḥedd trebbuyaɛ timeqqranin. Ur d-yenni ara ma n Lezzayer neɣ imi ara d-inviter une grande équipe étrangère, ad d-truḥ ar dakini taberranit, ad d-truḥ ar dakini, ad tili d tagnit ad fetḥen annar akini umenzu, annar n Buxalfa, annar Ḥusin Ayt Ḥmed, d tagnit imahat une grande fête, uqbel ad yebdu championnat. Yenna-d ad ɛeddint tifranin, yenna-d, donc, normalement, ata amek i t-id-yenna d'ailleurs, donc un gros adversaire, yenna-d un gros légume. Voilà. Ad turar la JSK avec un gros légume. Lmeɛna d tarbaɛt tameqqrant. Est-ce que d tarbaɛt taberranit, u mbeɛd taberranit, est-ce que n Lxalij, est-ce que n dakini, rrif-nneɣ kan di Tunes, est-ce que di l'Europe, ad d-truḥ trebbuyaɛ nniḍen, ur neẓri ara. Lmuhim, yefka-d l'idée, nekkni acḥal ayagi nehder-d ɣef tullya n unnar n Buxalfa, nenna-yas le meilleur moyen, justement, c'est un match gala, akkagi ad d-ɛerḍen tarbaɛt tameqqrant n ḥedd tmura, u ad turar yid-s la JSK deg unnar akini, ad tebdu yes, espérons kan ad terbeḥ, parce que diɣen ma yella ur texdim ara bon résultat, ad yeqqim i lebda, akken qqaren s teqbaylit. Donc, ilaq, voilà, d waki d-yenna Ben Cixa, yerna yenna-d netta diɣenni, voilà, amek i t-id-yenna, après l'élection présidentielle, on tentera de ramener un grand adversaire ou un gros légume, comme on dit, pour voir nos capacités. Ben Cixa yenna-d, nekkini teɛǧeb-iyi ar wanda tessaweḍ niveau la JSK. Donc, voilà, yerna yenna-d belli imahat ad d-nernu, ad d-nrekruti ḥedd n yimyuraren nniḍen ar zdat, mazal lmerkaṭu yettkemmil waqila arma d ass n 10 septembre, donc zemren ad d-rnun. Ula d Ḥakim Meddan yewwi-d awal ɣef wayakini, Ḥakim Meddan, ass-akini, deg yiwen l'entretien i d-yeffɣen di Compétition dima, journal Compétition, qui fait un travail d lɛali-t, magnifique, ɛla kulli ḥal, d waki d-tettwalim ar deffir-i. Donc, yewwi-d awal ula d netta, yehder-d ɣef terbaɛt n la JSK, amek yettwali tilufa. D acu i d-yenna, d acu i d-yenna, ha-t-a d acu i d-yenna, xas waxxam-awen-id zgelli une vidéo, ad d-uɣal quand même ad d-nawi d acu i d-yenna. Meddan, Ḥakim Meddan, donc, anemhal amatu, mačči d asleɣmay, mačči d aselway. Donc, yenna-d le recrutement n'est pas clos, mazal ur yeɣliq ara, donc le recrutement, Tant qu'on a la possibilité de recruter, on discutera avec le coach pour voir si on peut trouver des joueurs qui apporteront un plus à l'équipe. Voilà d acu i d-yenna Meddan. Yerna yenna-d diɣenni, yenna-d ad nexdem lmeǧhud-nneɣ au maximum bac akkenni ad nebdu championnat deg unnar n Ḥusin Ayt Ḥmed. Yenna-d mačči ça ne dépend pas de nous, de la JSK. Yenna-d amer deg ifassen-nneɣ i tella, yenna-d azekka ad nurar deg unnar akkenni. Yenna-d d acu, ilaq ad wen-iniɣ kan belli les responsables concernés atan ad xeddmen lmeǧhudat-nsen bac ad d-tili temlilit tamezwarut d tilɣuɣa deg unnar akkenni, annar Ḥusin Ayt Ḥmed i d-yezgan d akkenni rrif n Tizi Wezzu di Buxalfa. Yenna-d, yerna-d awal, yenna-d nekkni ur ncukket ara di lxedma n Ben Cixa, yenna-d aql-aɣ nxeddem lmeǧhud-nneɣ bac ad s-nsehel tilufa. Yenna-d ayen kan ara d-iniɣ belli la JSK atan tetteddu s leɛqel, meɛna tettaẓ ar zdat. Voilà d acu i d-yenna Ḥakim Meddan ass-akini deg uɣmis Compétition. Yerna yewwi-d awal, yenna-d nekkni newweḍ-d waḥed n 3 cchur akini kan, meɛna ur ilaq ara ad ttun yimdanen belli mačči 30 n lesna-yakini i d-nuɣal ɣer la JSK, yenna-d 3 cchur ayaki kan i d-nuɣal. Donc atnan xeddmen ayen zemren bac ad d-rren la JSK, ad d-rren la JSK n zik-nni, ncallah ad ssiwḍen, pourquoi pas. Donc voilà d acu le premier point i bɣiɣ ad d-awiɣ. Pour le reste, normalement, akka ciṭuḥ, imahat ad d-uqmen, ad d-awin, ad d-fken awal di la page Facebook, mazal ur d-yeffeɣ walu ass-akini. Donc, ma yella kra, bien sûr, ad t-id-nawi. Ttwaliɣ dihna di le Top Chat, Saɛid Yaddaden, azul a Saɛid, lɛeslama-k, imi d-teddiḍ akka teqqimeḍ yid-neɣ. Ttwaliɣ diɣen Ɛebdelkrim Ɛalyan, voilà, yenna-d, bonsoir Dda Muḥend Saɛid, la JSK vue par l'intelligence artificielle, administration professionnelle, l'entraîneur professionnel, donc la JSK jouerait le championnat. Ben, espérons-le, hein, quand même, avec tout ce qui est engagé comme moyen, donc normalement, ad turar, voilà, tettwalim-d ar deffir-i des images n unnar n Buxalfa, anda d-terza yiwet la commission d'homologation, la ligue de football professionnel, bac ad tefk ttesriḥ ad tturaren deg-s, xas akkenni, d'ailleurs, ula d Meddan yenna-t-id ass-akini, yenna-d la CAF déjà tefka-d l'homologation i unnar akini. Donc, puisque la CAF tefka-d l'homologation, terza-d melmi yiwet n commission, yenna-d, donc, pour la JSK, pour le championnat, donc, ad yili mebla aɛekkwar, ad yili dayen tefra temsalt. Donc, voilà d acu ara d-iniɣ, yeḍra-yi-d un petit problème dakini. Ay, ay, ay. Ha-t-a yeḍra-yi-d un petit problème. J'espère ad t-id-qeɛdeɣ. J'espère ad t-id-qeɛdeɣ. La souris. La souris i yuqmen, atan ça va, ça va, teqqel-d, axaṭer ma truḥ la souris, c'est difficile de gérer akked le plan technique. Lweqt i wen-in-heddreɣ, gérer sur le plan technique, hein. Ilaq ad teẓrem akkagi. Inwet-iyi-d kan diɣen, justement, Mass Yaddaden Saɛid akked Ɛebdelkrim Ɛalyan, ma tzemrem ad iyi-d-tinim ma yetteffeɣ ṣṣut akken iwata neɣ xaṭi. Est-ce que vous me recevez bien? Donc, mada biya ad iyi-d-tinim ɣer amek amek ma yetteffeɣ ṣṣut, ad yi-d-tinim il est bien neɣ il n'est pas bien. Bac akkenni, je vais essayer de le régler. Ad uɣaleɣ ɣer wayen i d-yennan dihna di tmurt n Ṭṭurk. Nniɣ-awen llan d rebɛa les matchs, rebɛa les matchs-nni, wid i d-yufraren gar yimyuraren, surtout imenṭagen, i sebɛa yid-sen, neɣ i setta yid-sen, setta yimyuraren, yiwen, sin, tlata, rebɛa, xemsa, setta. Setta yimyuraren wwin-d, tanemmirt a Saɛid. Donc, setta yimyuraren, setta-yakini wwin-d iswiyen. Amezwaru d Rǧem i d-yewwin di dqiqa tis 57 akked terbaɛt n Turgutlu, anda terbeḥ la JSK sin yiswiyen ɣer yiwen. Rǧem yewwi-d yiwen, Axrib yewwi-d wayeḍ. Deg temlilit tis snat akked terbaɛt Lmuḥerreq, d amyurar n Leḥmari i d-yewwin iswi di dqiqa tis 8. Umbeɛd Berkan, Boualia akked Boualia wwin-d iswiyen di dqiqa, di temlilit tis tlata gar la JSK akked Al-Daïd. Al-Daïd d yiwet terbaɛt n les Émirats Arabes Unis. Donc, voilà, umbeɛd timlilit taneggarut gar la JSK akked Gaziantep FK n tmurt n Ṭṭurk, texdem match nul la JSK, d Boualia i d-yewwin iswi di dqiqa tis 8. Donc, c'est un bon, quand même, sebɛa les buts en sept matchs. C'est pas vraiment une très bonne moyenne, mais c'est une bonne moyenne. Ad d-nini c'est une bonne moyenne. Wakini d beddu kan uheggi. Ayen d-yerran lwelha d akken di les matchs akini i d-yellan dihina, nwala llan xemsa yimyuraren i kan-d timliliyin merra, ay yernu d'entrée, c'est-à-dire le 11 i d-ikecmen, c'est-à-dire ils sont qualifiés dès le début de la rencontre. Waki d Merbaḥ, Mɛemmri, Ṣar, Kanouté akked Cekkal. Wikini ur raṭin ara ula d yiwet temlilit. Sin ɣer-s llan tlata diɣenni yimyuraren i kan di tlata temliliyin d'entrée. Wikini d Muqeddem, Madani akked Buɛaliya. D acu kan, wikini i wen-id-nniɣ Muqeddem, Madani akked Buɛaliya, yezmer lḥal ur nvérifié ara mliḥ. Normalement, i kan di la deuxième mi-temps. Mais ayen d-yerran lwelha d akken wid yellan stable, daymen sikin-d imi ara d-tekcem terbaɛt n la JSK, d Merbaḥ, Mɛemmri, Ṣar, Kanouté akked Cekkal. Ça veut dire tura, Ben Chixa, surtout, ad yerr ddehn-is ɣef xemsa yimyuraren nniḍen, anwi ara d-yilin stable pour former l'équipe type. Voilà d acu ara d-nini ɣef le stage akini n la Turquie, u daɣen les déclarations i d-yeffɣen sɣur imḍebbren n la JSK. Donc, espérons que, bien sûr, ça va s'améliorer. Yenna-d Ben Chixa, yenna-d imi ara nuɣal ɣer tmurt, yenna-d, donc, ur nxeddem ara un autre stage, donc c'est des entraînements berk. Yenna-d d acu, ad nurar imahat snat temliliyin ar tlata, gar-asent yiwet contre une équipe iǧehden mliḥ. Yenna-d, donc, ad uraren snat temliliyin ar tlata, yiwet d tin de haut niveau, avec une grande équipe, un gros légume, akken i t-id-yenna. Yenna-d, mais stage dayen, ad uɣalen direct ar Tizi Wezzu, daki Tizi Wezzu ara kemmlen leqdic uheggi, aheggi i tilɣuɣa ara d-yilin, finalement, tilɣuɣa ad tebdu ass n 19 septembre, mačči 21, ɛla ḥsab akken i d-yeffeɣ le communiqué i d-tewwi la FAF, ad nuɣal ɣur-s akka ciṭuḥ, ad d-nawi fell-as, le communiqué n la FAF i d-yeffɣen. Voilà, qqimet-d yid-neɣ, nettkemmil, ad d-nawi diɣenni isallen nniḍen, qqimet-d yid-neɣ. Akka, ad nuɣal ɣer le bureau fédéral n la FAF i nnejmaɛen ass n 29 akkenni, ass n lexmis, ɣef lweḍɛiyya akked football national. Donc, anda i d-yeffeɣ mbeɛd yiwen wulɣu i d-yewwin ɣef aṭas n temsal, gar-asent timsal i d-yeffɣen, yenna-d, tger-d la FAF tiɣri i trebbuyaɛ yesɛan des problèmes de finances, d'administration des finances, yenna-d ilaq, tenna-d la FAF, ilaq ad seggmen tilufa-nsen uqbel 10 septembre. Yenna-yak ma yella ur seggmen ara iman-nsen uqbel 10 septembre, ur sen-ttaken aucune licence ni dérogation après cette date. Donc ilaq ad ɣiwlen. Ilaq kan ad teẓrem belli ɣef wayakini yeffeɣ-d yiwen wulɣu, acḥal ayaki nehḍer-d fell-as, tessikidu JSK deg-s, tesɛa un problème am nettat, am le PAC, l'USM Xancla akked Lbeyyeḍ. Donc, nnan-asen ilaq ad reglin iman-nsen. Est-ce que la JSK tura trigli neɣ xaṭi? Bien sûr, ad nwali mbeɛd, akka en direct, zemreɣ ad xeẓreɣ la LFP ma yella kra d ajdid. Neẓra kan JSK, PAC, USM Xancla, MC Lbeyyeḍ, sɛan un problème. Ilaq ad frun tamsalt akini de l'administration financière, trebbuyaɛ. Nnan-d ilaq ad yili wayakini. Rejetin Lbeyyeḍ, le Magra akked l'USM, l'US Biskra. Widak-nni, dossier-nsen il est rejeté complètement. C'est-à-dire, ilaq ad xedmen tout un travail nniḍen. Mais les clubs nniḍen iqeblen, d Lmuludya n Lezzayer, CRB, CSC, l'USMA, Sṭif, Cclef, JS Saoura, Lmuludya n Wehran, l'US Mustɣanem akked l'Olympique Bexbu. Ad tettwalim l'Olympique Bexbu akked Mustɣanem, nutni déjà bdan, amek i s-qqaren, tilufa akken ilaq. Ttwaliɣ daki la LFP, rappel important concernant la première période d'enregistrement des nouveaux joueurs pour la saison 2024-2025. Ad nwali d acu i d-nnan dakini, la Ligue de football, anda d-nnan, dans le cadre des préparatifs de la nouvelle saison sportive, la Ligue de football rappelle aux clubs professionnels que la première période d'enregistrement des nouveaux joueurs prendra fin le 10 septembre, conformément aux dispositions réglementaires en vigueur. Yenna-d, ainsi, les clubs sont tenus de respecter ce délai et de prendre toutes les mesures nécessaires pour assurer l'enregistrement de leurs joueurs avant cette date. Passé ce délai, les plateformes d'enregistrement seront clôturées et aucun enregistrement ne sera autorisé. À cet effet, la Ligue demande aux clubs de mettre en œuvre toutes les dispositions adéquates pour procéder à l'enregistrement de leurs nouveaux joueurs dans les délais impartis et avant la date limite prévue. Voilà d acu i d-tenna la LFP. Donc, voilà, ayaki yeɛna akk tirebbuyaɛ, mačči kan, ḥaca, la JSK, bien sûr. Voilà, d acu i d-nnan diɣenni i le communiqué, la FAF, yesmekta-d belli ilaq la caution financière i yimyuraren iberraniyen. Ilaq tirebbuyaɛ, la JSK tesɛa xemsa, rebɛa, xemsa, ça dépend, le quatrième-nni, Matuti ur ẓriɣ ara ma iruḥ neɣ xaṭi officiellement, mazal ur d-yeffiɣ ara kra fell-as. Donc, rebɛa yemyuraren iberraniyen, ma drus rebɛa-yakini, ilaq ad tessers la caution financière, useggas n lexlaṣ au niveau des instances n la FAF. Diɣenni, voilà. Voilà d acu i d-yenna le communiqué n la FAF. Umbeɛd ihḍer-d ɣef terbaɛt taɣelnawt n tmurt n Lezzayer, ideg ad yekki deg-s le stage i d-itteddun ara yebdun azekka, ma d 10 septembre, ad yekki ula d amyurar n la JSK Madani. Donc, ad yebdu le stage-agi, ma d ass n 10 septembre, u ad d-tili temlilit gar terbaɛt n tmurt n Lezzayer, terbaɛt taɣelnawt, ad d-tili donc contre la Guinée équatoriale le 5 septembre, akked deg unnar Miloud Hadfi n Wehran. Voilà. Donc, voilà, bien sûr, umbeɛd il y a le programme nniḍen, ad terzu ɣer Monrovia, anda ad turar ass n 10 septembre ɣef 4 tmeddit akked terbaɛt n Liberia. Voilà. Smekta-d neɣ tféliciter la FAF tirebbuyaɛ n tmurt n Lezzayer, CRB akked Lmuludya n Lezzayer i qualifié au deuxième tour préliminaire. CSC akked l'USMA diɣenni, wid ɛeddan ar tour. Bon, l'USMA tɛedda d'office, mais CSC, nettat tɛedda donc le deuxième tour. D acu i d-txebber diɣenni la FAF? Tenna-d belli Lezzayer, la FAF tformi-d 35 les arbitres n la VAR, donc la vidéo assistant référé. Donc, 35 les arbitres u tlata les instructeurs i tesɛa akka tmurt n Lezzayer. Ɛla ḥsab ayen d-tenna la FAF i communiqué, tenna-d la VAR ad tt-utilizin di le début de saison, direct le début de saison. Ffɣen-d kra n lexbar, qqaren-ak llan inurar ur zmiren ara, balak, ad xedmen la VAR deg-sen, neɣ tirebbuyaɛ tent-obligin ad ttruḥunt ar inurar anda yezmer ad yili la VAR. Donc, ad tili la VAR bac akkenni le match ad yili d azedgan, ma yeɣleḍ l'arbitre i l'appréciation neɣ kac ḥaǧa, la VAR ad as-id-tesken kullec, d ayen lɛali, timura n ddunit merra avancint deg wayakini. Donc, voilà, voilà d acu i d-tewwi la FAF ass-akini, yiwen communiqué i d-nwala, i d-newwi akkagi bac ad awen-t-id-npartaji. Donc, voilà. Ad nuɣal à l'équipe nationale, le sélectionneur national, Monsieur Vladimir Petkovic, a retenu 26 joueurs en prévision du prochain stage de l'équipe nationale prévu du 2 au 10 septembre. Voilà, anwi d imyurar-nni i d-ixeyyar? Voilà, tettwalim-d dakini, Mandrea, Guendouzi, Oukidja, wigi d, bien sûr, les gardiens. Umbeɛd les défenseurs, yella Ben Nasser, Zerrouki, Boudaoui, Zourgane. Umbeɛd, Ayt Nouri, Xasef, Ḥajem, Madani n la JSK, Tugay, Ben Sebaini, Belɛid, Mandi, Ɛeṭṭal, Farsi. Voilà. D wikini, rnu-yas mazal diɣenni wiyiḍ, bien sûr, Ɛawar, Sayud, Ɛmura, Ben Reḥma, Meḥrez, Ḥaǧ Musa, Ben Ziya, Guri akked Bunǧeḥ. Voilà, pour l'équipe nationale, d wikini i d-ixeyyar. Donc, amek i s-qqaren, Vladimir Petkovic. Petkovic, Vladimir Petkovic i d-ixeyyren l'équipe nationale akini. Llan wid yellan di lɛahd n Belmadi, llan wid i d-yewwi d netta. Voilà, espérons que tarbaɛt tmurt-nneɣ ad taẓ ar zdat, wid nettat ad taf iman-is. Voilà. Qqimet yid-neɣ, nettkemmil, nettkemmil, nettkemmil. Qqimet-d yid-neɣ. Surfet-iyi. Ad nɛeddi ar isallen n terbaɛt n Uqbu, l'Olympique n Uqbu, ara yuraren azekka n wass n letnin, 2 september 2024, ɣef 5:30 n tmeddit, di le complexe sportif La Cigale n Tabarka, di tmurt n Tunes. Timlilit-ines tis tlata, tis tlata, ilmend uheggi tilɣuɣa useggas-agi, akken teẓram, l'Olympique n Uqbu tuli-d ɣer uḥric amenzu tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer, c'est-à-dire à la Ligue 1. D acu kan, tarbaɛt n Uqbu turar akkagi snat temliliyin, d acu texṣer-itent. Tamezwarut contre l'USMA, donc texṣer sin yiswiyen ɣer yiwen, iswi i d-tewwi pour Aqbu d Walid Adrar i d-yewwin iswi n Buxbu. Uraren dima di le complexe sportif-agi n La Cigale n Tabarka. D acu kan, l'USMA tigalizi-d u terbeḥ sin yiswiyen, d acu, sur penalty, d ayen i d-nwala di la page officielle n l'Olympique n Uqbu, anda d-nnan penalty wis sin yella di dqiqa tis 102 dqayeq. Ça veut dire yerna 12 dqayeq neɣ acḥal i yerna umfarag neɣ l'arbitre, d ayen yeǧǧan terbeḥ l'USMA 2 à 1. Voilà, terbeḥ 2 à 1, mais terbeḥ Buxbu, apparemment mazal yetturar akken ilaq. Turar diɣenni terbaɛt n Buxbu, turar contre, amek i s-qqaren, contre l'ES Mustɣanem, anda i texṣer yiwen yiswi ɣer ulac. Voilà, c'est ɣrib akka. Donc ussan-akini Aqbu cwiya kan. Dɣa ma yeffeɣ-d kra d ajdid, ad nekcem ar la page Facebook-ines, ad nwali d acu i tettkemmil terbaɛt n Uqbu, i yettkemmil stage-ines dihina di Tabarka, c'est le huitième jour i xeddmen dihina aheggi n terbaɛt n Uqbu. Donc surfet-iyi kan ad d-awiɣ dakini. Ad d-nawi awal, bien sûr, diɣenni ɣef wayen nniḍen. Surfet-iyi ad nessali les informations n Uqbu. Qqimet-d akka yid-neɣ n dqiqa kan. Donc voilà. Akken win i d-nniɣ, ad turar azekka, 2 septembre, ɣef 5:30 di le complexe sportif La Cigale Tabarka i Tunes, nettat akked l'US Biskra. J'espère ur ɣliṭeɣ ara. l'US Biskra. Nniɣ-awen, turar sin les matchs di Tabarka. Voilà. Amezwaru texṣer-it 2 yiswiyen ar 1 zdat l'USMA. Wis sin texṣer-it zdat l'ESM Mostaganem, wid nettat tuli-d ar la Ligue 1, texṣer-it 1 yiswi ɣer ulac. D acu kan, ass-agi ayen d-yerran lwelha di, i nwala di la page officielle-ines, d akken yella-d unejmuɛ, donc l'Assemblée Générale de renouvellement, le CSA, le club sportif amateur n l'Olympique Bexbu, anda iɛeggalen n le CSA-yakini Bexbu, donc, ixeyyer-d Fares Ǧennan, donc, ass n ssebt-akini i d-yella unejmuɛ-akini, d netta ara yuɣalen d aselway n CSA l'Olympique Aqbu, akka 4 snin. L'Assemblée Générale Élective tella-d di l'hôtel Atlantis, akka tettwalim dakini. D acu nniḍen, d acu nniḍen? Le bureau exécutif n CSA l'Olympique Bexbu d wakini, xemsa les membres, Xerbouch Redouane, Ben Arab Mourad, Axennak Fouad, Nayet Mansour Abderrahman akked Ḥusini Ɛezdin. Isallen-agi newwi-ten-id i la page officielle n l'Olympique Bexbu. Donc, dinna i ten-id-newwi, ils sont vérifiés. Voilà d acu ara wen-d-iniɣ ɣef temsalt-akini. Qqimet-d yid-neɣ, nettkemmil, ma, qqimet-d yid-neɣ. Tanemmirt. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tawim awal ɣef ayakini i d-newwi akkit. Voilà, c'est l'essentiel de l'actualité i nebɣa ad d-nawi. Ussan-agi mazal lḥamu dakini ɣur-neɣ, yeqwa lḥamu. C'est vraiment exceptionnel. Lḥamu dakini ɣur-neɣ, yessexlaɛ. Acḥal ayakini lḥamu iḍul, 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 iḍul mačči d kra. Iḍul mačči d kra. Voilà, ur yezmir ara, même pas yiwen ad yeffeɣ deg uzal, ad s-tiniḍ ad yeffeɣ, ad iḥewwes ciṭuḥ, neɣ c'est vraiment difficile, hein. Donc, diɣenni ayen yerran lwelha, d akken, surfet-iyi, ttqellibeɣ-d kan kra, dqiqa kan. Surfet-iyi. Ad saliɣ ɣer deffir. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tawim awal ɣef wayen i d-yellan, ay d-newwi akkit, ar 07 72 13 88 88, ma tebɣam ad d-tawim awal, avec plaisir, ara wen-id-nsel. Voilà, ad tsalim l'image i bɣiɣ ad tt-saliɣ. Voilà. Bɣiɣ ad saliɣ l'image akini. Voilà. Ar deffir d Lwad Ɛisi akkit ar tamayin. Nniɣ-awen yeḥma lḥal, yeḥma lḥal mačči d kra. Ben, obligé ad as-neṣber. Nniɣ-awen asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tekkim yid-neɣ, aql-aɣ srid seg Tizi Uzzu. Ma yella tebɣam ad d-tawim awal, asawaḍ ɣur-wen, s ttawil n Viber ar 07 72 13 88 88. Tanemmirt-nwen. Azul a Saɛid. Bonsoir, ça va, Saɛid, ça va? Wallah, ça va, lḥemdullah. I kečči, ça va, amek i tettiliḍ? Ça va, là, ça va bien, ça va bien. Ah, bah, très bien. Atan twalaḍ. Atan tura-agi walaɣ, walaɣ la JSK, c'est la Turquie, c'est une télévision-agi lhebbet. Oui, eh ben, ça. Atan tura d ccix Ɣani i d-ittmeslayen. Bon, parce que iḍelli d-usan, je crois, iḍelli d-usan, est-ce que tura d ccix Ɣani i d-ittmeslayen? C'est un plaisir, ma ẓerreḍ akkagi, ɣas ad d-issawalen akka. Oui. Ssawal-d medden, d ccix, les joueurs, bien, c'est un plaisir. Wallah, anwa live i d-theddreḍ? Anda le live? Anda tettwaliḍ le live? La télévision, télévision-nni Lheddaf. Lheddaf, d'accord, d'accord. Lheddaf télévision. Yettak-d le bilan, en quelque sorte, c'est ça? Ttmeslayen-d ɣef uxeddim, stage-nni, ɣef uxeddim kulli, voilà. Oui, oui. Ssawalen-d akked les moyens. C'est-à-dire, à mon avis, c'est bien, c'est-à-dire, mi d-qqaren akka, nesɛa les moyens, c'est-à-dire, nufa bien, c'est-à-dire, nesɛa les moyens, nexdem dinna, bien travailler, les joueurs, c'est-à-dire, ils ont répondu à la charge du travail. Oui. Bac akken, c'est-à-dire, ass azekka ur d-qqaren ara ḥqa, ḥqa ur nexdim ara, comme les stages-nni iɛeddan akken, les années iɛeddan akken, neqqar-d par exemple, ruḥen la Tunisie, ur sɛan acu xedmen dinna. Vous voyez, c'est-à-dire, oui. Voilà. C'est-à-dire, akka tura, imeslay-d medden, imeslay-d unat isem Ben Chixa. Oui. Donc, ils ont bien travaillé dinna, les joueurs ont répondu à la charge du travail. Oui. Tura, nekkni, ilaq ad ten-neǧǧ ad xedmen, les supporters, ilaq ad ten-ǧǧen ad xedmen. Oui. Voilà, ilaq ad ten-ǧǧen ad xedmen. D ṣṣeḥ. Parce que ḥaca nihni i yeẓran d acu les joueurs i ixuṣṣen ad ten-id-awin. Oui. On espère seulement kan, c'est-à-dire, ur ɣellṭen ara, hada ma kan, on espère, c'est-à-dire, ur ɣellṭen ara deg les joueurs ara d-rnun, widak i ixuṣṣen deux joueurs-agi neɣ trois joueurs i bɣan ad ten-id-rnun, ur ɣellṭen ara deg-sen, ilaq ad ilin c'est des meilleurs, sinon c'est pas la peine. Voilà. Oui. Voilà. U ad sen-nefk lxedma, ad sen-nefk lweqt ad xedmen ɣef iman-nsen, ils ont du temps ad xedmen. Oui. Ils sont dans le domaine, que ce soit les entraîneurs, que ce soit les dirigeants, neɣ akka medden d uddan, oui, ẓran akk acu ara xedmen akk. Voilà. Kul yiwen yefhem ccɣel-is. Ssnen lxedma-nsen. Voilà, ssnen lxedma-nsen, ssnen ccɣel-nsen. Mačči alamma nenna-yasen nekkni neɣ nella wi sen-d-yennan. Absolument. Voilà. D awal lɛali. Xaṭer tsemma d lxedma ara sen-d-yinin acu ara xedmen. Akken ẓran lxedma-nni d lɛali-tt akken ara tt-xedmen. D acu i twalaḍ deg wawal i d-yewwi winat Ben Chixa, yenna-yak ad nelɛeb contre un gros légume, lmeɛna-s une grande équipe. D wacu yebɣa ad d-yini? Ata akka i fehmeɣ tura, yella lḥal ad tili soit deg l'Afrique neɣ deg l'Europe. Oui. Akka i fehmeɣ nekk à peu près. C'est-à-dire, à l'occasion de l'ouverture n unnar akini, Ḥusin Ayt Ḥmed, premier match, voilà, premier match akka d'importance, ad d-awin une grande équipe, ad tt-id-ɛerḍen ar dakini, ad uraren. Mais à mon avis, ilaq ad d-awin une équipe ara nɣelb dinna, ara teɣleb la JSK dinna. Mačči l'équipe ara iɣelben la JSK. Ilaq ad d-awin tin ara nerbeḥ, en quelque sorte. Voilà, exactement. Ma la nruḥ ar PSG ad tt-id-nawi. Neɣ Real Madrid, neɣ Barcelone, neɣ Bayern de Munich. Yuɛer ad d-tawiḍ tarbaɛt ad tefk tacekkart les buts i la JSK, yuɛer, ah. C'est risqué. Voilà, bien sûr. C'est risqué. Oui, oui. Xaṭer les équipes-agi timeqqranin, zemrent ad d-asent, pourvu que nehni tḥewwes ɣef lexlaṣ kan ad tewwiḍ 50, hada ma kan. Acḥal ara tefkeḍ deg idrimen? Ttḥewwis ma la ttwaxelleṣ, anda-ten l'équipe-nsen tettɛaraf inat. Mais ilaq ad nawi une équipe, ilaq ad tt-nerbeḥ, neɣ au moins match nul yid-s. Absolument. D ṣṣeḥ. Voilà. D ṣṣeḥ. Wa d-ilin nned, nned, mačči, ur ttsemma, il faut pas ad d-nini cwiya, ad tili fell-aɣ supérieur cwiya. Ilaq ad nili kif kif, même niveau à peu près. Mačči à 100%, mais au moins 80, 90%, nili le même niveau. Voilà. Oui, absolument. D awal lɛali. I winna, i terbaɛt taɣelnawt, d acu i twalaḍ deg-s? L'équipe nationale. Ɛla ḥsab les joueurs, d lɛali-ten. Wallah, d lɛali-ten akk les joueurs-nni. Les joueurs d win méritent akk la place à l'équipe nationale akkit. Oui. Iqqim tura sur le rectangle vert, ma xedmen ur ẓriɣ ara amek. Voilà. Oui. Le rectangle vert, oui, c'est axaṭer, c'est pas bien akken tura, myussan, presque myussan wway-gar-asen, drus les joueurs kan i myussan wway-gar-asen, presque d ijdiden akkit. Oui. I winna, i terbaɛt n Uqbu, d acu i twalaḍ deg-s? Atan turar deux matchs, malheureusement, texṣer-iten. D acu i twalaḍ deg-s? Terbaɛt n Uqbu. Lexṣara, ça n'a rien à voir. Tura ma yella turar bien, xaṭer ẓriɣ les matchs-nsen. Tura ma yella ils ont bien joué. Ɣas xeṣren, ur sɛiɣ acu. Ils ont bien joué, c'est-à-dire ils ont répondu. Ɣas ad xeṣren, il y a pas de problème. Oui. Yettewɛar, ma teffeɣ l'équipe kamel, teffeɣ out akkit, ulac akkit. Oui. Non, niqal, contre l'USMA, contre l'USMA, niqal rebḥen 1-0. Umbeɛd égalisé la deuxième mi-temps, à la fin de la deuxième mi-temps, l'USMA, sur penalty, sur penalty, deux penalty, i sen-ifka l'arbitre. Waqila deux buts, mais c'est pas penalty, les deux buts. C'est sur penalty i ten-id-wwin. Xaṭi. Les deux buts-nni. Voilà. Donc, mbeɛd yiwen, le deuxième penalty, ils ont contesté. Ils ont contesté, mais c'est pas un penalty. Mačči d penalty i yellan ccerɛi, akken qqaren akkenni. Oui. Mais j'ai pas vu le match, c'est-à-dire, j'ai pas vu le match, bac ad d-iniɣ kra. Oui. Ɛla ḥsab akken d-nnan kan, ẓriɣ acu d-nnan, dayen. Voilà. Yezmer lḥal lukan sen-d-ifka penalty, ad iffeɣ match nul 1-1. Voilà. Ad iffeɣ match nul, oui. Voilà. Enfin, l'essentiel, tura ad d-ibini championnat, dinna ara Voilà. L'essentiel, tura ad ilin prêts pour le championnat. Voilà. Akka teẓriḍ belli nutni, Aqbu, finalement, ad uraren i Bgayet. I Bgayet ara uraren championnat. Ah ouais. Oui, finalement, i Bgayet. Ah, c'est ça. C'est quel le VAR-nni, ya? Le stade, oui, l'unité maghrébine. Fi ǧal la VAR, dinna. Voilà. Neɣ akka? Amek? Fi ǧal la VAR, dinna, ay di Bgayet. Mais non, annoncen-d kan, nnan-ak, annoncen-d di la page officielle-nsen, nnan-ak ad uraren deg unnar l'unité maghrébine n Bgayet. Ah ouais, voilà. Wallah, ma ẓriɣ ara. Akka i d-annoncen. Niqal heddren ad uraren dagi deg unnar umenzu n novembre Tizi Uzzu. Taggara, nnan-asen xaṭi ad uraren dihina, di Bgayet. Bgayet ara uraren. Xeddmen un long déplacement ɛla kulli ḥal, mais c'est ça. Il faut faire avec. Allah ɣaleb. Kif d acu ẓriɣ akka, ẓriɣ belli la fédération, ẓriɣ belli la fédération, elle a exigé, c'est-à-dire que les équipes ad leɛbent deg le stade i yesɛan amkan i le VAR. Wallah, ma sliɣ ara takini. Akka i d-nnan, akka i d-nnan, laqad les stades qui sont pas, c'est-à-dire, ur sɛan ara imukan i le VAR. Non, zemren ad xedmen, axaṭer tura, la VAR-nni, teẓriḍ amek ara xedmen. Ɛla ḥsab ayen d-yeffɣen, yewwi-t-id yiwen uneɣmas, yenna-yak wwin-d ttawil ayaki la VAR, ya meɛna les matchs ad ten-tturaren, c'est pas, mačči deg yiwen wass ara uraren les matchs. Mkul 3 ayyam, sur 3 jours. Bac akkenni. Sur 3 jours ad turaren les matchs. Voilà. Bac akkenni wid yesɛan inurar ur zmiren ara ad xedmen la VAR deg-s, donc ad ruḥen ar inurar nniḍen, anda ad d-awin la VAR-nni. Umbeɛd ttawilat-nni ufilmi akkit, neɣ akka ten-ttneqqilen. Ass anda ara leɛben, ad awin ttawilat-nni, ad xedmen la VAR dinna u xlaṣ. Donc akka ara s-teḍru. Normalement, le stade de l'Unité africaine, normalement, neɣ amek i s-qqaren, akka i s-qqaren waqila, le stade-inna n Bgayet, normalement zemren ad plasin la VAR dinna, zemren ad awin ad déplasin ar dinna. Voilà. Zemren. Parce que c'est un grand stade quand même, yesɛa littseɛ. Voilà. Yesɛa. Tura aql stade-nni n Buxalfa. Tura mi d-tama la limite-nni, est-ce que, c'est-à-dire, homologué, est-ce que, c'est-à-dire, la JSK tezmer ad telɛeb dinna neɣ xaṭi? Ih, mi t-homologuin par la CAF, la JSK ur tettekka ara di compétition africaine. Puisque la JSK ur tettekki ara les compétitions africaines. Donc, imi d-truḥ la CAF t-homologuit, ça veut dire, yezmer lḥal, ḥedd tamiwin yeɛnan, par exemple, l'équipe nationale, neɣ l'USMA, neɣ CRB, neɣ CSC, ad yili yiwen deg-sen yeṭleb ad yeddomicilier deg unnar akini, ad uraren deg-s. C'est pour ça ruḥen-d ad t-homologuin. Truḥ-d la CAF t-homologuit, umbeɛd tura, pour le championnat, bien sûr, ilaq ad t-homologuer diɣenni la ligue de football professionnel. U diɣenni tezmer ad turar terbaɛt taɣelnawt. La commission. Amek? Neɣ tusa-d la commission, la fédération algérienne. Tusa-d ɣer stade-nni. Tusa-d, effectivement. Tusa-d, effectivement. Oui. Tura qqim-d, est-ce que, c'est-à-dire, ma yella ad sen-d-fken le feu vert, ad ɛaden dinna neɣ xaṭi, d aya? Voilà. Voilà, d waki mazal ur d-iban ara. Nekk ak-d-iniɣ ṣṣeḥ, lukan ufiɣ, c'est la JSK i yelɛben le premier match-ines dinna, mačči ad telɛeb la JSK le premier match-ines dinna, stade-nni, umbeɛd ɣas ad ceggɛen les équipes nniḍen n Afrique, yelɛben l'Afrique, ɣas ad leɛben ɣer dinna, maɛlic. Voilà, ulac fell-as, d ṣṣeḥ. Mais au moins la JSK, nettat ara ixedmen l'inauguration. Voilà, exactement. Akka xir, akka i bɣiɣ uma d nekk. Ilaq la JSK ara ixedmen l'inauguration, le match akini. Voilà. C'est les matchs. Voilà. Voilà, akka. Hadi hiya. D acu ara d-ternuḍ? K-d-iniɣ bonsoir ya Muḥend Saɛid, à la prochaine fois, inchallah. Inchallah. Tanemmirt-ik. Voilà. Au revoir. Aya, merci. Au revoir. Aya, bqa ɛla xir. Bye bye. Beslama. Ah, merci. Merci, Saɛid Yaddaden, i d-yeqqimen yid-neɣ, yewwi-d awal yid-neɣ. Siliɣ tanemmirt-ik. Nettkemmil. Nettkemmil, ad nernu ciṭuḥ. Ur tettut ara xedmut-aɣ j'aime, walaɣ drus yid-wen, truḥem ad teṭṭsem, c'est normal, iruḥ lḥal. Attan 11 n yiḍ di l'Europe, c'est vrai, hein. 11 n yiḍ di l'Europe, hein, tura akkagi, 11 n yiḍ. Nekkni d 10 n yiḍ dagini. Akka, newweḍ-d ar taggara n tedwilt-nneɣ. Ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen imi d-teqqimem yid-neɣ. Ad d-smektiɣ kan, ttwaliɣ ḥala tmanya deg-wen i ad d-ixedmen j'aime. Wid ara d-iwalin la vidéo-agi, ilaq ad d-xedmen j'aime, au moins nutni ad aɣ-ṭrapin. Tanemmirt-nwen, wid akk i d-yeqqimen yid-neɣ. Ad wen-iniɣ ad ken-id-mlil, ad ken-id-mlileɣ i tedwilin nniḍen. Ma yebɣa Rebbi, ar tufat, iruḥ lḥal, ẓriɣ iruḥ lḥal. D ayfi, aql-aken ḥseb truḥem akkit. Tanemmirt. Tanemmirt, tanemmirt. Aywa. Ad nruḥ en musique, ad nruḥ en musique. Akken d-tewweḍ en musique ara nruḥ.